Stale cierpienia, niech zostanie skała ciszy. Nie spacerował po Biblii jak paw z zieloną szyją. Nie liczył grzechów lżejszych od śniegu. Nie kochał długo i niepewnie. Nie załamywał rąk nad okiem opatrzności. By serce moje nie toczyło się jak krzywe koło, żeby mi nie uderzyła do głowy święcona woda sodowa, żebym nie palił grzesznika dla jego dobra, żebym nie dupał na tych, co stanęli w połowie drogi między niewiarą a ciepłem, nie szczekał przez sen, a zawsze wiedział, że nawet największego świętego niesie jak lichą słomkę mrówka wiary. Thank you.
Spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon, głuchy. Tylko to, co nieważne, jak krowa się wleczy. Najważniejsze, tak prędkie, że nagle się staje. Potem ciszy. Normalnie, więc całkiem nie znasz, jak czystość urodzona najprościej z rozpaczy. Kiedy myślimy o kimś, zostając bez niego. Nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna. Zabiera nam wrażliwość, tak jak każde szczęście. Przychodzi jednocześnie jak patos i humor. Jak dwie namiętności, wciąż słabsze od jednej. Tak szybko stąd odchodzę, jak dros milkł w lipcu. Jak dźwięk trochę niezgrabny, lub jak suchy ukłon, żeby widzieć naprawdę, zamykają oczy. Chociaż większym ryzykiem rodzić się, niż umrzeć. Kochamy wciąż za mało i stale za późno. Nie pisz o tym zbyt często, lecz pisz raz na zawsze, a będziesz tak jak delfin, łagodny i mocny. Śpieszmy się kochać, ludzi tak szybko odchodzą. I ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia pierwsza. Thank you.
Przyszedłem Pana nawracać. Zresztą wyleciały mi z głowy wszystkie mądre kazania. Jestem od dawna obdarty z błyszczenia, jak bohater w zwolnionym tempie. Nie będę Panu wiercić dziury w brzuchu, pytając, co Pan sądzi o Mertonie. Nie będę podskakiwał w dyskusji, jak Indor z czerwoną kapką na nosie. Nie wypięknieje jak kaczor w październiku. Nie podyktuję łez, które się do wszystkiego przyznają. Nie zacznę Panu wlewać do ucha świętej teologii łyżeczką. Po prostu usiądę przy Panu i zwierzę swój sekret. Że ja, ksiądz, wierzę Panu Bogu jak dziecku. Dziękuję Ci po prostu za to, że jesteś. Za to, że nie mieścisz się w naszej głowie, która jest zalogiczna. Za to, że nie sposób Cię ogarnąć sercem, które jest za nerwowe. Za to, że jesteś tak bliski i daleki, że we wszystkim innym
za to, że jesteś już odnaleziony i nieodnaleziony jeszcze. Że uciekamy od Ciebie do Ciebie. Za to, że nie czynimy niczego dla Ciebie, ale wszystko dzięki Tobie. Za to, że to, czego pojąć nie mogę, nie jest nigdy złudzeniem. Za to, że milczysz. Tylko my, oczytani analfabeci, chlapiemy językiem.
Sam nic nie czyniłem dobrego, ani mniej, ani więcej, to tylko anioł rozdawał czasami przez moje ręce. Kochać też nie umiałem wiernie, ani niewiernie. Ktoś inny, lepszy, kochał przeze mnie. Dogmatów nie rozumiałem. Rano, w południe, w noc. Ufam, że wytłumaczysz, kiedy mi zamkniesz oczy.